She pass am with her baby, no problem. No problem. Guys, una see this video wey una dey see for here so, make una no worry, I go leave the video for una, make una watch the video. Una know wetin happen, eh? Prayer wey person go dey pray for this life be say make you see people wey go stand with you in the time of need. If no be this our brothers wey be say e dey inside this flight so, una see that girl wey be say dem dey follow dey talk so, dem say dem wan deport that girl, fine and good. Automatically, after everybody don sit down, na im the pilot get up talk say dem go deport the girl without e pikin. Just imagine, una wan carry me go house, make una carry me go house with my pikin, abi? No, pilot say dem go leave the pikin for here, carry the girl go house. Na all those our brothers wey be say God go bless, when dem just still dey inside that flight. Now, I know say this festive period, this Christmas period, a lot of people dey travel well well, eh? Now all those people come stand say, all those our brother wey una dey see so, come stand say, lie lie, if una wan deport am, no wahala, but una see this pikin, e must follow im mama go Africa. You understand? But I no know the Europe country wey be say dem want for deport that girl. All of them stand say, if not, the flight is not going anywhere. Guys, if no be all these people wey be say dem come stand, na so dem for carry this girl go house, leave the pikin for here. Only God go know wetin oyibo people go come use the girl pikin dey do. I no know whether una dey understand me. When be say the police and everybody don agree, dem don carry the pikin and the mama put for flight. Wetin come concern the pilot wey wan pilot the flight? When be say na that one come stand say the mama go go, pikin no go go. God go bless all those our African brothers wey be say all of them dey inside the flight, come follow this girl stand dey say this flight no go move until the pikin enter flight, move with him mama. Guys, this matter, eh, only God know wetin dey really dey happen, because I never still see this one before wey be say na pilot go just come stand say pikin no go go, mama go go. We thank God say people dey inside flight. Just imagine say if to say this time when this thing take happen to this our sister no be festive period, na so dem go carry this girl comot, e pikin go dey here. Guys, make I leave una, make una watch. We are not going. We are not going. Without baby, we are not going. No. Hello, hello, hello. No, hello. No. Everybody calm down. She's not going. No way, no way, no way, no way. No way. We said no. No way, no way, no way. Not to this flight. No way. She pass am with her baby. She pass am with her baby. No problem. No problem. With the baby, no problem. Give her the baby, no problem. No problem. We are going with the baby. Give her the baby. Mama. Please calm down. Everyone. Okay. Please. Okay, calm down, calm down, calm down. She's all the way at the back. She's trying to talk. What? I was trying to talk to them. They're trying to, like, I was like, no, what's going on? No, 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 no. Yeah, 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 yeah. Can everyone see? Yeah, but bring the baby. Stop recording. Can you stop recording? They don't know what the hell. No, we record. We record everything. Nigeria government will see what you are doing. Stop recording, please. Ah, no. I wish I didn't.